Bravo, trugarez Claude Nadeau, trugarez Georges Botua. On ket de c'hortoz sonerezh da zañsal barzh an iliz? Ba, lavaret ez eo bet din kanit ha dañsit evit an aotrou. Non, mais gwir eo. Petra peus sonet aze, Georges? Tonioù hag ur vro-ma, Ya. tonioù hag arnak. Tonioù da zañsal, neuze? De, ya, de, ya, reuzeu, ya. Petra oa, be oa, be oa ur c'hasabar? Hag un ton laride? Hag un ton laride. Hag petra c'hoarvez etrezoc'h, peogwir Georges, te zo soner bombard, anvet mat er vro, gounet n'ouzon ket pet gwech kampionad Breizh daou-ha-daou. Aze ez eo ur c'houblad ivez? Tamm pe damm? Ya, get ur bign bihan bras, bras, bras rac'h, ya, setu, ya. Da lâret eo, Claude, petra rez aze evit respont a rez da Georges? Eo ur c'houblad e gwirionez, ur c'houblad daou-ha-daou. Meur a wech, pa vez sonet bombard hag ograou, e glask an ograouer sachañ ar vombard daved an ograou evit lakaat ar vombard da seniñ en ur mod klasel. Pezh glaskan ober-me eo ar c'hontrol-mik. Bountañ an ograou daved ar vombard evit klask e gwirionez seniñ daou-ha-daou evit lakaat an ograou da vezañ un tammig muioc'h saovaj eget klasel, ha just war seniñ evel ur binioù kozh, un tammig brasoc'h. Setu. Tammig. Gant ur bern... hein. Tovelloù. Setu. Ya. Ha Georges petra jañj evidout seniñ barzh un iliz evel hini Sant-Korneli, ar son? Ah, bah, brav eo, brav a rac'h, ya, ya plijus-se. War bioc'h, penaos an orglezeu emañ izel, izel bras, el en amzer jural. Setu a gost perag ivez reteve gebe ur bombard ral aveit bou ir mem skeul hag un nivel men nivelded pe izelded ke izel bras ya. Daou dra a zo. Bez eus uhelder al la, neuze an diapason ma fell da, ha bez eus ivez penaos e vez... Ar skeul a zo. Ya, ar skeul just war. Hag a zo un tammig disheñvel deus an hini vez kavet war ar piano, quoi. Ya. Etre pep notenn bez eus un uhelder disheñvel e gwirionez. Ret eo lavar ivez pezh hon eus sonet a zo sonerezh deus Karnak. Deus Karnak. Veze sonet gant ar re Vagadur. Setu. Hag a zo bet klevet ganit pa oas yaouankoc'h? Mes julat urver Jean Magadur, ya, Igoring, ya. E oan yaouank, na mei urver, ya. Ya. Hag ar vombard-mañ? Ya. Ba, gwraet aval, aval bombard de Magadur, ya. Skeul, ya. Ah, pegen brav eo. Ha pouezus eo lavar-se, peogwir aotrou Magadur zo bet, hervez 'meus komprenet, ez-kumuniet deus an iliz-mañ eo an dra Ma beus karet hag ur vro ya meuret ya, kel ya deus bet kudenn familh ma faotr ya. Neuze, dedennus-tre eo degemer en-dro anezhañ en ur mod dre e sonerezh en iliz-mañ. Hag a oa e iliz. Puis ar se peus sonet n'eo ket sonerezh sakr tamm ebet. Ah, petra ra ar, alors petra ra ar sonerezh da vezañ sakr? Ya. Tonioù, non mais tonioù da zañsal vez sonet amañ evit oferennoù zo, ispisial evit hini Nedeleg. E vez lavaret e galleg sonioù bois raisonné musette, pouezus eo evidon-me adsakra, just war. Se ha lakaat an hengoun, lakaat sevenadur ar vro d'en em silañ el lidoù hag a vez, hag a vez graet amañ, pouezus-tre. Matre, ha just a-walc'h, pad an hañv, Claude, bez ur bern lidoù. Ya. Peogwir bez zo gwell an ograoù etrevroadel zoken. Ya, gwell an ograoù hag a zo, enfin, n'eo ket ul lid relijiel, Non, n'eo ket. Relijional marteze. Mais ya, e-pad an hañv, gant ograouerien o tont deus ar bed a-bezh. Deus ar bed a-bezh. Ya, deus Bro-Japan, deus Stadoù-Unanet, deus forzh pelec'h, evit daremprediñ gant ar benveg-mañ ce soir. Ok, aze zo bep merc'her, digoust n'eo ket? Digor d'an holl, Digor d'an holl. Da 11 eur, bez eus ur skramm meur en iliz evit diskouez petra zo meur ganin deus da mat. Neuze evit diskouez, ba, just war penaos vez, vez graet gant an touchennaoueg amañ, evit diskouez labour an ograouer pe an ograouerezed ivez, peogwir bez eus miriet ivez, pouezus eo memestra, peogwir la parité amañ. Pouezus eo, hein? Bah, evel-just, pouezus eo, hein, Georges. Bon, trugarez dit, Georges Botua, trugarez Claude Nadeau, ha klevet e vo ar c'hanoù des fin an abadenn, ha bremañ e yont da gomz deus istor, met deus istor war Internet.